Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 7 o Setema 2023. Ua folafola e le Taitai o le Labour Chris Hipkins se faigamalaga faale-Malo e taitaia e le Palemia i le atunuu o Initia i totonu o aso e 100 muamua pe afai ae toe filifilia la latou vaega faaupufai e taitaia le Malo. O se tasi lea o fuafuaga mai vaega e lima ua ave i ai le faamuamua a Hipkins mo le faatā olaolaga o le tamaoaiga pei ona ia faasilasilaina i le aso ananafi i Aukilani. O le taumafaiga ina ia avea Niu Sila ma taitai i le lalolagi i ni malosiaga faafouina ma ituaiga o faatoaga ma lafumanu e lē aafia ai le siosiomaga, ae faatā olaola ai punaoa a le atunuu, o itu ia ua ave i ai lana faamuamua. E mafai ona faatino ia fuafuaga e ala i ni galuega e maualuluga totogi, o le fauga o ni galuega tetele e umi ma tele tausaga e aoga ai, ia siitia le tulaga o tomai ma aoaoga ina ia maua ai ni galuega lelei ma faapaleni ai fuafuaga tau tupe. O le a mafai ona fesoasoani ai i lumanai o aiga Niu Sila. O lea ua mausalī maliliega mo fefaatauaiga ma Peretania faapea ma le Iunia Europa pei ona i ai i le tausaga nei, o le isi la ana faamuamua. O lona taitaia lea o se faigamalaga faale-Malo i Initia i totonu o aso e 100 muamua o se faigamalo fou. O lona faanaunauga, ia oo atu i le tausaga e 2030, ua siitia i le $8 piliona tālā ni vaegatupe mai faiga faapisinisi tau i faatoaga e faaaogaina ai le tekonolosi mo le gaosiga o taumafa ma nisi oloa, pei ona saunoa le Taitai o le Labour. Ua polomisi le Pati a le National a tulai mai i le faiga palota o lumanai nei, o le a latou saunia ni masini e fafaga ai maa o taavale eletise e tusa ma le 10,000 ae le i oo i le 2030, pei ona saunoa le Taitai ia Christopher Luxon i sana asiasiga i Kalaesitete i le aso ananafi. E $257 miliona tālā o le a faaalu auā ia masini, ma o le faamoemoe ia uunaia ai tagata e faaaoga taavale e alu i le eletise ina ia faaitiitia ai le kapone ma puipuia ai mai suiga o le tau. O le faalavelave tau taavale lea na tulai mai iā Iuni o le tausaga talu ai, lea na maliliu ai le ave taavale iā Paul Brown ma lona aiga e toafitu, ua maua i suesuega, o le tamā iā Paul Brown lea sa aveina le taavale, na tautulimoe a o faafoeina le taavale. O le microsleep e tele ina maua ai ave taavale, o le tagata lea e moe e aunoa ma sona iloaina, ma e mafai ona moe i le umi e 3 sekone i le 5 sekone. Na faailoa ai le fomai suesue, e itiiti ifo i le 3 itulā ma le 50 minute na moe ai Brown i le 24 itulā ae le i alu la latou faigamalaga. O lo o maua i faamaumauga, o le mafuaaga lea o le tele o faalavelave tutupu mai i luga o le alatele. O le faamoemoe o Brown ma lona aiga ina ia asia lona tinā i Dunedin ma auai atu i le maliu o lona aunty i Goa ae le i lavea la latou taavale. Ua toe tuuina mai le fautuaga ina ia lava le malologa ae le i fai malaga mamao ma ia fai malologa pupuu a o agai i se nofoaga mamao mo le saogalemu. O lo o taofia e leoleo ni tamaitai se toalua i Aukilani na maua o la gaoia oloa mai i supamaketi e tusa ma le $40,000 lona tau aofa'i. Na loka e leoleo i le faaiuga o le vaiaso talu ai e 22 ma le 26 tausaga le matutua, ma o le a tulai i luma o le faamasinoga i Aukilani i le faaiuga o le masina nei. Ua faatuputupulaia nei gaoioiga i Aukilani, pei ona i ai isi tagata e toafā na lokaina e leoleo ona o le gaoi i faleoloa i Aukilani i le aso Gafua o le vaiaso nei. O nisi o i latou na faaaupegaina i se agaese ma se to'i, na logoina leoleo e faatatau i ni tagata se toalima, na faatutumu ni tololi i ni oloa i faleoloa i le aai o Botany Town Centre i le aso Lua. E toalua taulelea, e 26 ma le 24 tausaga le matutua, ma se tamaitai e 18 tausaga le matua. O le a tali i o latou moliaga i le Faamasinoga Faaitumalo i Manukau. E tolu aai po o nofoaga fou ua agai ai le suesuega a leoleo, tausailia ai le tamaitai faataufale iā Yang Fei Bao, lea o lo o tausailia lava talu mai le aso 19 o Iulai. o Waterholes ma Robinson Roads i Rolleston i Tuisautiokalai Esitete, Spolling Road ma Te Kuru Wetland i le pitonuu o Halswell, ma Hall Road i McLeans Island i le ituma Tuisaute o le Aai. Na faasilasila e le kamupani a le Kmart i le aso ananafi le faalauiloaina lea o robots po o masini popoto o le a i ai i auaunaga a faleoloa a le Kmart i totonu o le atunuu. O ia masini popoto ua faaigoaina o Tory ma o le a faafaigaluegaina e faitau le aofaiga o lavalava, seevae ma isi oloa laiti o lo o maua i totonu o le faleoloa i aso taitasi. E galue Tory i le ao faasolo atoa ma le pō, ae ave le faamuamua a le aufaigaluega i auaunaga mo tagata faatau. Na taua e le sui o le pisinisi, o lea tekonolosi fou o le a faafaigofie ai galuega a le aufaigaluega. E oo atu i le 1200 tagata faigaluega a le falemai i Welingtone o le a aafia i se fuafuaga fou a le pulega nuu a le aai o Welingtone, o le a faasa ai ona toe paka i Newtown ma Borumpoa. E mananao le pulega nuu ia tusa o le afa o le 5000 o paka a taavale o le a faatapulaaina i le na o le 2 itula le umi seivagana ai tagata e nonofo ai i ia auala. O le taimi nei e 169 avanoa mo paka taavale auā tagata o ia nuu. O lea fuafuaga sa faatalanoaina i le fono a le pulega nuu ananafi ma o le a faia se faatalatalanoaga ma tagata lautele i le vaiaso fou. Na taua e le sui o le pulega nuu, o le 800 i le 1200 o tagata faigaluega o le falemai e paka a latou taavale i itu o le auala i aso taitasi, o le a matua aafia i lea fuafuaga. Peitai, o le a maua ai le avanoa o tagata e asiasi atu i le falemai ma tagata gasegase e maua ai paka taavale mo le umi e 2 itula. I fafo atu o Niu Sila, e 14 tausaga o le talavou iā Harry Wolober na maliu i le aso muamua o Setema i totonu o Amerika ina ua ia taumafaina le totila chip e aofia ai totonu pepas pito sili ona feū ona o se challenge e faaigoaina o le One Chip Challenge po o se tauvaga i luga o upega tafailagi o le TikTok. O lo o lapataia matua i le ogaoga o tulaga e oo i ai whanau pe a taumafaina nei taumafa feū ona o ni taaloga e fai faatauvaga i luga o le TikTok. E toatolu alii seila mai Lusia ma Farani na laveaiina mai le sami ina ua oso faia e malie a o agai atu i Ausetalia mai i Vanuatu. E silia ma le 800 kilomita i le itu i sasae o Ausetalia na laveaiina mai ai ia alii. O lo o faamoemoe e taunuu i Brisbane i se taimi o le asō. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.